Madam, misie, bonswar. Samdi 26 desam, anou get bann tit ki pe fer laktialite. Remersiman anver tou frontliner ki finn travay pou pei pandan pandemi, sete pandan mesaz Nwel Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun finn dir ki piblik bizin res vizilan pou pa fraziliz bann lindistri ki pe rekipere. Fraternite ek solidarite, sirtou avek pandemi, se otour samem ki mesaz Kardinal Maurice Piat ek Monsegner Stelio André ti akse. Dan sa zournal la, nou pou koz osi lor letan, pe atann bann lapli dan rezion Est, ameliorasion dan letan apartir lindi. Deor, selon Lorganizasion Mondial Lasante, nouvo varyan COVID-19 aster la prezan dan wit pei Lerop. Mersi ou pe swiv nou zournal. Prezidan Larepiblik finn remersie bann dimoun ki finn travay pou pei pandan pandemi COVID-19 dan so bann ve tradisionel pou lanasion alokazion Nwel ek Nouvel An. Prithviraj Singh Roopun finn sirtou demann bann partner oriant zot stratezi ver enn lobzektif komin ek dan lintere nasional. Pou Prezidan Larepiblik, 2020 pou res dan zistwar kouma enn lane difisil. Leta finn fer bann zefor pou donn soutien a bann sekter ek piblik bizin res vizilan pou pa fraziliz bann lindistri ki pe rekipere. Anou ekout li. Mo bann ser konpatriot, si o nivo de lasante piblik, Moris finn reisi, o pwin de vi ekonomik, ena boukou bann krint e insertitid. Depi mars, Leta pe fer enn gro zefor pou soutenir diferan sekter, sirtou bann pli vilnerab, bann travayer, bann antrepriz, osi bien ki le sekter informel. Nou bizin res tre vizilan pou ki nou evit enn deziem konfinnman ki kapav nefast pou lansam nou lekonomi. Res vizilan ve dir pa pran okenn risk ki pou met an peril lezot sekter ki finn rekoumans fonksione. Mo fer enn apel presan a nou bann partner, li indispansab ki nou get dan mem direksion e nou ena enn sel lobzektif. Se lintere nasional ki bizin prime pou nou kapav rebondir. Mo fer enn apel a tou nou bann konpatriot. Nou bizin konsider sak zanfan Repiblik Moris kouma nou prop zanfan. Fer tou pou protez zot e denons tou ka abi e maltretans ki nou trouve. Nou konba kont ladrog pe kontigne. Nou bizin denonse e ed lapolis dan so travay. Nou tou finn vreman soke par lamor atros de Dimpool Ragoo, enn zenn polisier dan lexersis so fonksion. Nou bizin san pitie anver mafia ladrog e fer tou pou protez nou bann zenn. Mo bann ser konpatriot, nou bizin donk deplway tou bann mwayin pou ki leprogre, lape e larmoni regne. Nou bizin oze vinn bann artizan lape, e se seki Kardinal Maurice Piat finn dir dan so mesaz. Li finn azoute ki se solidarite sou so bann form pli inb ki ede pou reser bann lien fraternel. Finn ena enn panse spesial osi pou bann personn ki finn afekte profesionelman par pandemi. Enn extre so mesaz. Même si nous ne disposons pas de grands moyens, nous pouvons tous apporter à un frère, une sœur qui est en difficulté, un peu d'amitié, une oreille attentive, un peu de notre temps pour faire ensemble un bout de chemin et porter avec lui ou avec elle son fardeau. En fait, c'est surtout par ses pauvres moyens que chacun de nous peut apporter une contribution significative à la paix sur la terre, à la paix dans notre pays. En ce temps de crise que nous traversons, c'est la solidarité, sous ses formes les plus humbles, les plus simples, qui peut resserrer les liens fraternels entre nous et qui peut apporter comme une bouffée d'espérance. À Noël et tout au long de l'année, soyons donc des semeurs d'espérance. Osons être et agir comme des artisans de paix. Nwel transform laper an lafors de charite. Pandan konfinnman, nou finn aprann viv sa charite la ek bizin kontigne atraver bann ti zes bien sinp. Pou Monsegner Stelio André, li finn azoute ki Nwel se fet lape ek liberte. Nwel, nou gagn raple ki Zezi linn pran nesans kot nou e li vizit nou dan tou ti rekwin nou lakaz. Ler li fer nou pran konsians de tou bann sitiasion difisil. Nwel, se enn letan pou transform lafors laper an enn lafors de charite. Ki nou kapav et solider par bann nouvo lexperyans relasion kot personn pa santi li tousel. Pandan konfinnman, nou finn aprann viv lasarite. Nou finn aprann et solider ant vwazin. Nou pa pou et konfine, me lokazion pou la pou nou kontigne viv set solidarite par bann ti zes tre sinp ki nou kapav fer. Nwel, fet lape ek liberte, bizin fer nou reflesi lor nou bann responsabilite patriotik. Anou koz lor nouvel letan pou bann prosin zour. Pe atann bann lapli dan rezion lest ek lamer pou move dan sid-wes. Enn ameliorasion dan letan apartir lindi 28 desam. Bann presizion avek Urvashi Bikari. Sa bann dernie zour la finn gagn enn sanzman dan letan. Bann niaz ki pe vini depi nor-wes pou inflians letan dan bann zour ki pe vini. Letan pou vante ek plivie. Lamer osi pou azite dan larezion di sid-wes. Bann laroul venant du sud-ouest, et c'est ça qui peut influencer l'état de la mer à partir de ce soir. Donc, la mer pou move an deor resif, et surtout la partie ouest, sud et une partie du sud-ouest. Donc, plus précisément, partant de Flic-en-Flac, passant par le Morne, Souillac, arrivant jusqu'à Blue Bay par là, lagon pou dekonseye. Haute mer, naturellement, pou dekonseye, me lagon osi pou dekonseye. Tanpet tropikal modere Chalane finn retrograde ek linn vinn enn depresion tropikal ek li pa pou afekte larezion des Mascareignes. Ce soir, très probablement, li pou tous bann kot malgash ce soir ou enn tar durant la nuit ou demain matin. Donk, li pa pou interes nou mintnan, li fini, letan li enn tipe pertirbe, lezerman pertirbe, donk, pou ena bann ti lapli ki nou pou gagne. Demin, letan pou plito bon, nou kapav dir, me toutfwa, lor parti est ek lor Plato Santral, nou pou ankor gagn bann ti lapli pasazer, bann ti lapli pasazer. Period siklonik finn koumanse le 1er novam dernie ek li pou dire ziska mi-me lane prosenn. Bann lapli ki pou ena dan bann prosin zour, li pou benefik pou nou rezervwar. Pandan period fet, nou ena tandans konsom bann repa gra, sale ek sikre. Pou evit bann problem lasante, bizin fer enn bon swa bann aliman, prepare e konsome an moderasion. Bann konsey dan reportaz Cynthia Moutou. Li posib manz sin ek ekilibre pandan bann fet, bizin fer bon swa bann aliman. Pou bann lantre, olie de servi bann begne, bann kroket, bann kroustiyan, nou kapav ranplas zot par bann broset de legim ou de frwi ki nou kapav servi avek enn tipe de yaourt, ou nou kapav pran bann snack ki nou kwi o four, ou nou kapav propoz bann salad vert kom lantre, ou bann lasoup, ou mem nou kapav propoz bann nwa. E pou le pla prinsipal, nou kapav pran, mem si nou anvi fer enn repa enn tipe pli spesial, nou kapav fer li ekilibre, bann pla ki bien morisien kom minn frir. Alor, nou kapav pran enn minn frir, me pandan lapreparasion, li inportan ki nou pa met boukou de lwil e nou met boukou de legim de diferan kouler. E sinon, si nou pe pran enn briani, parski tre souvan ki nou fer kan nou fer briani, se nou frir tou le legim, poule ou pwason avan, apre nou met li pou kwi. Me la, nou kapav prepar enn briani kot nou servi tou kri, savedir nou pran nou legim, poule ou pwason kri, nou met li avek tou le zepis, marine bien, epi nou kwi li ansam avek le ri. Ou sinon, si nou pe fer enn farata avek kari, sa osi li pa move. E pou farata, nou kapav servi lafarinn dible. Kom deser, olie de servi bann deser komersial ki ranpli de sik, alor nou kapav fer bann salad de frwi lokal e de sezon. Bann aliman tro sikre ek tro sale bizin evite. Fer bon swa metod de kwison, evit bann fritir. Swazir plito metod kwison dan four ou a lavaper ou bann griyad. Nou bizin privilizie bann metod de kwison kot nou servi mwins de lwil. Par exanp, olie de fer fritir, olie fer enn poule frir, nou kapav fer enn poule o four, nou fer enn poule roti, akonpagne de bann legim griye ek salad. Tre souvan a Moris, nou ena tandans frir pwason, me nou kapav fer enn pwason a la vaper avek limon e sel e pwav. Alor sa, nou kone ke pwason, li tre bon pou lasante, ena boukou bann bonn gres dedan, bann oméga 3. Pou boukou dimoun, pandan sa peryod fet la, lalkol kapav koul aflo. Labi lalkol, li non selman danzere pou lasante, me li osi kapav provok bann aksidan. Kouma li rant dan ou lekor, li fini rant dan ou disan, li al dan ou lefwa, laba li metabolize, ena enn anzim ki nou kone apel alkohol dehydrogenase, li kas sa lalkol la, lerla li fer so bann lefe. An peryod festiv, lalkol li responsab 18 % bann violans interpersonel, 32 % bann aksidan de la rout sou inflians dalkol. Osi, ena bann ka de swisid, 18 % ankor. Mondialman, li rekoni ki lalkol koz 9 a 10 % de ka de nwayad. Alor, tou bann Morisien, zot bizin pran prekosion konsernan zot konsomasion. Konsernan bann dimoun ki malad, bizin touzour pran zot medikaman, mem pandan bann fet, e osi pa negliz aktivite fizik ek somey. Dan Rodrig, enn lanbians plito kalm apre Nwel, sertin komers finn kontigne bann aktivite sa samdi la, alor ki sertin finn res ferme. Danigel Colette. Dan Port Mathurin, sa samdi gramatin la, frenezi dasa inn retonbe. Lanbians li plito kalm. Plizier komers e institision pe fonksionn normalman an sa zour la, mem si lafoul de lavan Nwel zot pa prezant. Dan bazar Port Mathurin, bann etal ki dabitid ranpli, li mwins sa samdi la. Zordi travay la inn al enn tipe vit, parski boukou planter pa'nn vini. Zot inn profite inn travay lavey lane, lavey Nwel, me lerla, zordi zot pa'nn vini. Toutfwa, travay pe mars bien pou bann antreprener ki oper dan bazar Port Mathurin. Zedi nou pa'nn bien travay lavey Nwel, me ozordi, sa samdi, mi ti desi gramatin kan nou rant dan bazar, nou trouv bazar vid, pena nanye. Me la, pou linstan, lor 10 er, nou travay bien. Dan lofis di tourism, se le trintrin kotidien ki repran sa zour dapre Nwel la, se business as usual. Fin d'année, se enn evennman ki nou port boukou atansion. E dikou, me toudmem, nou ena enn pasion pou nou travay, me la repriz pa tro konplike. Toutfwa, zot nonbre ki pe selebre ankor Lanwel dan mourouk, plizier fami pe kanpe. Nou, Lanwel inn pas a laplaz, nou vinn kanpe depi lavey Nwel, notaman le 24. Sa se pas tre bien. La, nou pou isi ziska tanto epi nou pou ale. Lasemenn prosenn pe anons bien mouvmante avek bann preparatif Nouvel An. Pou sa peryod fet la, finn ena plizier lapel lor 115, nonb bann lapel finn double, bann ponpie pre pou tou intervansion. Enn lekip MBC finn swiv de pre operasion bann ponpie kazern Coromandel. Reportaz avek Ajagen Rangen, montaz signe Vignesh Gokul. Demann enn reper exak, silvouple. Pandan sa mwa desam la, bann ponpie pa pe some. Nou finn al stasion Coromandel, 115, li bien solisite. Prev, sa lapel la ki finn gagne pandan nou vizit. Alor ki li ti panike, enn sio finn refizie lor twa enn lakaz an labsans so bann met. Finn donn lalert, enn lekip finn mobilize an irzans. Arive sir plas, bann ponpie finn servi enn lesel teleskopik pou sov zanimo la. Zot tou kone pandan peryod lane, bann zanimo zot bien per fer petar. E la, nou, nou ponpie, nou la pou fer rescue. E li form parti dan nou travay pou fer bann rescue lisien. Sipa kouma zot inn trouve, li inn tase lao. E donk, nou la pou sov sa bann lisien la. Pandan sa peryod fet la, pe bizin led bann ponpie. An mwayenn, sak 31 desam tret plis ki enn swasantenn lapel, alor ki 115 resevwar 30 lapel an tan normal. Le 31 desam, nou resevwar pa lapel de apepre enn 60 a 70 lapel de lil, kot nou bizin donn nou intervansion. Fe ki dimoun petar, tou sa, be nou gagn boukou bann fe de, bann rubbish fire. Tou dimoun ki pou sonn petar, alor bizin pran ti prekosion. Ena boukou dimoun ki fer bann griyad. zot gard zot lalkol pre ar four, tousala, bizin pran prekosion. Bann dife san de kann inpe diminie. Me nou ena boukou bann fe de salte, anfin, rubbish, boukou dimoun bann met dife, tousala, me inn ogmante inpe. Dife lakaz, nou ena pli boukou ki inn ogmante, ek bann industrial fire. 1200 ponpie dan Moris reparti dan 11 kazern ek pe partisip dan tou tip intervansion. Enn seremoni spesial pou rekonpans bann Men and Women of the Year sa samdi la dan Phoenix, enn inisiativ konpagni Train to Gain pou remersie enn santenn frontliner ki finn travay an plin pandemi. Linvite doner Lady Sarojini Jugnauth finn salie zefor ek devouman bann frontliner. Maya Luchmun. Sa bann misie ek madam la, zot parmi bann milie dot ki'nn travay san relas pandan konfinnman dan Moris. Zot finn asir lakontinuite de bann servis esansiel pou lapopilasion dan le strik respe de bann mezir saniter. Enn seremoni ti ena lie sa samdi la o sant komersial de Valentina dan Phoenix pou remersie zot pou zot kouraz ek devouman. Pandan konfinnman, kan bann la inn apel mwa pou travay, se te vreman difisil parski mo ena de ti zanfan. Mem si nou pa pi anvi travay, kan enn pasian sonn nou, dir ou li pe gagn douler, laplipar plas ferme, ou gagn sagrin, sirtou si ena zanfan. On a beaucoup contribué, légumes, les fruits, pour les maisons, tout ça. Il y avait beaucoup de gens qui n'avaient pas de moyen de sortir. Nou pa kone ki pe atann nou devan, nou pa kone Covid-19, kwa. Avek tou nou bann prekosion, me selman touzour, le krint ete la. Ledision spesial de la seremoni de rekonpans Men and Women of the Year inn anvi met a loner bann travayer de premie lign pou zot zefor exsepsionel. Set ane si, mo panse ke bann dimoun ki ti pli deserve enn award, se bann frontliners, bann dimoun ki travay dan sipermarse, bann ebouer, bann nurse, bann polisie, tou sa. Linvite doner, Lady Sarojini Jugnauth, inn felisit tou bann frontliners e inn raple linportans pou mintenir bann prekosion saniter pou ki Moris res enn pei Covid safe. Inn prevwar pou ena enn deziem seremoni pou onor davantaz de frontliners. Sa nouvel la, aster la, Jean-Michel Fontaine finn kit nou, zournalis ek gran pasione laradio ek televizion. Li finn ale a laz 58 an, li ti bien koni dan Moris, li ti akonpagn lansman radio prive Radio One. Nouvel deor aster la, nouvo varyan Covid-19 pe touzour dominn laktialite. Selon Lorganizasion Mondial Lasante, viris la aster la prezan dan wit pei eropeen, parmi Lafrans, kot finn detekte enn premie ka pandan lasemenn. Football an Angleter avek rankont ki finn deroule ant Leicester City ek Manchester United, enn match sere, skor final 2-2 ant de lekip angle la. Nou signal osi ki redaksion sportiv MBC pou propoz ou retrospektiv spor ki ou pou kapav swiv sa lindi la. Ipism, enn rankont avek apranti Abhishek Sonaram, sa zenn abitan Poste de Flacq la, finn kre sansasion pandan sezon 2020 dan Champ de Mars. Li finn ramenn wit viktwar an lespas de mwa. Bann profesionel domenn la dir ki li ena enn zoli lavenir si li kontigne fer zefor. Rajiv Gunput finn zwenn li. Mo ti rev touletan, mo ti anvi mont lekours. Wi, e vremem, rev inn realize. Mo ti ena enn kouzin ki ti palfrenie. An lane 2009, mo ti pe al ar li. Mo'nn koumans kontan seval. Mo dir, mo osi mo anvi monte. Fer mwa aprann. Li koumans aprann mwa. An 2017, mo ti al Itali. Mo pa'nn resi monte, mo'nn gagn lekiri, mo'nn travay zis kom palfrenie. Bann nouvel letan avek previzion pou prosin 24 er. Pou ena bann niaz azordi aswar ek demin gramatin ki pou akonpagne avek bann lapli lor bann oter, sirtou lor parti est ek sid lil. Lesiel pou mi kouver dan bann lezot landrwa, pou ena brouyar dan sertin rezion. Tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor plato santral e ant 23 ek 26 degre lor bann lakot. Lesiel pou mi kouver an zeneral demin pandan lazourne. Tanperatir maximal pou ant 24 ek 27 degre lor Plato Santral e ant 29 ek 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi sekter est. Lamer pou for andeor resif avek bann vag 3 met. Bizin pa sorti dan haute mer ek osi dan bann lagon lwes, sid ek sid-es apartir azordi aswar. Soley pou leve demin 5 er 30, pou li kit nou tanto 18 er 52. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek MBC.